Pierwsza seria AMF zdobywa bramkę. Pewnie wykonany rzut karny 1-1. Druga seria, zawodnik z Szczecina. Minimalnie niecelnie, obok bramki. Blisko skutecznej obrony bramkarz AMF-u, ale niestety piłka ląduje w siatce bramki Szczecinian. 2-1. Bramka dla AMF-u. 2-2. Dla Lech Poznań Football Akademii Dariusz Budka-Kostrzyn. Seria rzutów karnych. Jak zawsze loteria. Wielkie brawa dla zawodników obydwu zespołów. 7. miejsce w naszym turnieju Lech Poznań Football Akademii, 8. miejsce AMF Szczecin, a przed nami mecz o 5. miejsce Osadnik Myślibórz kontra Orzeł Trzcińsko.